Magserbi kami ti Diyos, uray bagyo ti umay. Awan makasina kada kami ti ayat ti Diyos. Pagbalbalay kiyan mi ti amin nga rigat. Tapnon mapili na kami kang balin nga anak ni Apo Diyos. Ang serbi kami ken ni Jesu Kristo, siya ken ti pamilya. Ang serbi ken ni Apo Diyos. Ang serbi kami ken ni Jesu Kristo, siya ken ti pamilya. Ang serbi ti Diyos. Saan miya malipatan ti kinaimbangan, isalakan na't pamilya mi gapot dakkel nga kaasina. Ang serbi kami ken ni Jesu Kristo, siya ken ti pamilya. Ang serbi ken ni Apo Diyos. Ang serbi kami ken ni Jesu Kristo, siya ken ti pamilya. Ang serbi ti Diyos. Ang serbi kami ken ni Jesu Kristo, siya ken ti pamilya. Ang serbi ken ni Apo Diyos. Ang serbi kami ken ni Jesu Kristo, siya ken ti pamilya. Ang serbi ti Diyos. Siya ken ti pamilya. Ang serbi ti Diyos. Sa tadayu tulong tagita matam, pasak na dagsen ikapagarikutam. Anyaman na ita pagkariribukam ay salaeng ikaw masetkan. Kumararat ka ay di na maswang, ay sulay di sumbat ikaw sa pulan. Ikaw ang buteng na umasitegken kwa na, ay sutsubat di amin ang problema. Balin ako na hem,
Hindi bayan naka awanen marignam amang ipat pateken ka yan saan pagisu ay darit na dati Diyosan baybayan dagitian anak nga Sulba
Miss you guys. Hindi, diary ti Enjoy Diyos. lang tayo. Miss you guys. Hi. Kinada kasi intay sukatan Ta isut ina igunam-gunam Tuy silaw nga intay pagbatbatayan Isut pa kasalbaran Alang aruden Rugyan tay ti agpasayaaten Taitan dimtengen Silawan na urayen Panaguurnos kumatirumbeng Kakamsa ti su ti aramiden Tiguran-gura intay laksidenen Kapya kumansuruten Intay dagdagusen kat di tay tantanen Puspuso tay ti Intay dalusanen Tay tanrimwaren Hintay arakupen Silawan na urayen Tapnuin tay tun masurut ti kapya Amin na tata O dito'y daga Rigat tuok la dingit mapukaw da Ragsak tun